But he says to Kwenzeka ntoni kukholo lwakho? What is happening to your faith? Also ndicela ukucebisa I ask to advise you also. Yoba suphela nje kumamela. Don't end up by just listening Wazi ba and know kuthiwa kwaze kwenzeka le naleya that this kula. was told this and that. Make sure Make sure okokubana that ngemiqondiso by testimonies Getuienis. oyivayo that you hear, Wat jy hoor, ufida ukholo lwakho. You feed your faith. Jou geloof Xolo secaleni kwakho. Tell the person next to you. Wat langs jou is. Enza sure uba Make mqondiso ngamnye that each testimony Getuienis, ufida ngawo ukholo lwakho. you feed your faith. Jou geloof, If ukholo lwakho uyalifida, If you feed your faith, dit voed. ungalifumana ngomso you may find it tomorrow ilukholo olukhulu. Being a big faith. Ungalifumana You ngomso may find it tomorrow olakholo lomelele that faith being strong Sterk ngenxa is. ba olakholo because that faith, uyalifida you olakholo. feed that faith. Jy voed dit. Okay, also Also, Ook xa ungumntu ozazi uba ndihamba ngokholo, when you are a person who knows as the that I Bible walk by itshilo, faith, as the Bible has said, So dit sê oba amalungisa that the righteous ayawuphila ubomi ngokhola, shall kunjalo? live by faith. Yes, also xa uzazi uba okay ndingumntu Also, when wokholo, you know that I'm a person of faith, ndiphila ubomi ngokholo, I live by faith. ndingumama wokholo, I'm a woman of faith. ndingutata I'm a wokholo, father of faith. ndingumntwana I'm wokholo, the child of faith. Van geloof. uba awuboni imiqondiso If you enkonzweni don't see testimonies at eyenzekayo, church that is done, ube ufuna ufitha ukholo lwakho, whereas you want to feed your faith, yanyanzeleka uye kwiincwadi zomthetho, you must go to the books of the law. Van die wet. Ufunde imimangaliso uThixo And wayeyenza, the miracles that God uvuleka performed, kwendlela olwandle, opening of the sea, zonke into uThixo wayezenza ngaphambili. Everything that God has done in the Xa past. ufuna ukholo lwakho When you want your liye faith kuba bhetyebhetye, not to be weak, Om swak te wees. ngoba luxanduva lwethu because it is our ukuhoya responsibility ukholo lwethu uba kwenzeka to ntoni care about what is happening to ukholo our lwam. faith. Ngoba ukholo lwam For my faith, ndifumana izinto ngalo, I get things by it. Ek kwa ontvang ukholo lwam Even my faith, ndivula I open ndidilize and I destroy iintaba kwangalo. Mountains by it. So andinongalihoyi, So I cannot not care. I andinongalikhathaleli cannot not care ukholo lwam. my faith. My geloof. Thetha nawe ithi andinongalihoyi, I cannot not care. I andinongalikhathaleli cannot not care ukholo lwam, about my faith. ngoba ukholo lwam, Because my faith, ngoba ukholo lwam, because my faith, ngoba ukholo lwam because my My faith. geloof. Ndivula indlela, I open the ndiphila way. ngalo, I live by it. ndidilize iintaba I ngalo. destroy mountains. So andinongalihoyi So I cannot not care ukholo lwam. my faith. My geloof. Andinongalihoyi ukholo lwam. I cannot not care about my faith. My geloof. Yes, luhoye ukholo lwakho. Care about your faith. Jou geloof. Khawuthi kuwe, Speak to yourself. Andinangalihoyi imehlo lam, I cannot not care about my eye ngoba ndibona ngalo, because I can sight. ndijonga ngalo. I look by it. Ek kyk met dit. Into ingatsiba, Something may come. If isemehlweni lakho, If it comes to your eye, uyakhawuleza ukhusele imehlo you lakho, quickly protect your ngoba apha eye. ebusweni Because in the face, lelinye lelungu it is one of the parts elibaluleke kakhulu. that are so important. Wat belangrik is. Uxolisa uxolela uba mawuphephise imehlo, You rather that you make the mayikubethe eye ngapha loo nto so that ikubethayo, it can beat you here. awufuni ibethe ntoni. You don't want it to get. Xa unohoya If you want to ukholo lwakho about your faith, Jou geloof. ngendlela esihoya ngalo the imehlo way lethu, we care about our eyes, Ons oë. ngoba iliso lethu for our sight lelinye ilungu is another part elibalulekileyo. That is so important. Wat belangrik is. Asha, kwenzeka ntoni phaa? Asha, what is happening there? Andiva. Mama papa uyalila. Iyalila. Crying. Uyalila. Eh, washo ukuthi umama uyalila. Asha says mother is crying. Mama uyakhululeka. Mother is being delivered. Ncedeni khani na. Just Uyakhululeka. assist her. She's being delivered. Uyakhululeka. She's been delivered. Yenye into uThixo ayenza It's part of the ngondithethayo. thing that God is doing while I'm speaking. Laa mntu uyakhuleka. That person is being Iingxaki delivered. ziyaphuma, iintlungu Problems are zeminyaka leaving. Pains of years are leaving. Umoya kaThixo ndilipha The mandithethe. Spirit of God is leading me to speak. Amen. So indlela umoya ongcwele amkhulula That's ngayo. how the Holy Spirit is. Hallelujah. So le ndigqibezele kule point. Let me conclude on this point. Hoya ukholo lwakho. Care about your faith. Xelela wena. Tell yourself. Nawe khawucinge. Now, you think also, Xa unohoya indlebe yakho if you're to care about your ear ngaphezu kwemehlo lakho. more than your eye, Jou Xa oor. linolimalela amehlo if that eye was awuzokwazi ubona damaged, ngendlebe. you won't be able to see So by the inyanzeleka ears. ulihoye la mehlo So you eliya. must care about that eye. So hoya ukholo lwakho. So care about your faith. Ngoba uzomuva ngokholo You will lwakho move by your faith ekuguleni from ube sickness sekuphileni. and go to healing, Enhluphekweni poverty ube in sempumelelweni. prosperity. Hello, uzawumuva ngenxa yokholo lwakho Because of your faith ebumnyameni from ube darkness sekukhanyeni. and be in light. So iyadinga uhoya laa nto You need kuthiwa to care lukholo apha kuwe. about that thing that is called faith in you. Bonakalisa uba nohoyo Reveal caring ngokholo. about faith. Uyazibona lezi zinto You see these things masikhuluma ngazo when we speak about them. abazalwane bacinga uba aziva Brethren think that they don't hear, aziboni. they don't see. Xa uthetha ngokholo When you speak of abanye abantu faith, bacinga uba to other ukholo people, aluva. they think that faith cannot Abanye hear. bacinga uba ukholo Others aluboni. that faith does not Abanye see. bacinga uba ukholo Others think that aluthethi. faith does not speak. Liyakubona xa ulihoyile. It sees when you care about it. Liyakubona uba unohoyo It sees that kulo. you care in it. Liyakubona ukholo It naxa sees ungaluhoyanga. even if you don't care about it. Ukholo luyabona. Faith sees. Ukholo luyathetha. Faith speaks. Ukholo luyeva. Faith hears. Ukholo luyomelela. Faith gets to be strong. Ukholo luba lukhulu. Faith gets to be brave. Ukholo lungabhitya. Faith can be So thin. ixhomekeke kuwe So it depends on you. uba wenza ntoni What are you doing ngalo ukholo. by faith? Soze ubone umntu ekrazula imali. You'll never see someone tearing money down. Soze ubone umntu ekrazula You'll imali never see engayihoyanga. someone tearing money Abantu down. bayayazi imali ubaluleka People know kwayo. how important money is. But masiya kwilayini yokholo. But when we go to the Sometimes line of faith, asihoyi. sometimes we don't care. Sithi singaboni uba oh No, we don't see that kule game uThixo wenzela thina God is doing it for khona us ukuze sifithe ukholo so lwethu. that we can feed our faith. If ukholo lwethu siyalufida We feed our kulula uba faith. lisithathe It's easy for it to take us lisibekele ebomini and bethu. put us further in life. Ndiyacela uba ezi zinto I zihoye, but care about these things. zihoye lezi zinto. Care about these things. Sufuna uhoya nje uba ah Don't want to care. ndinayo na impahla, Do I have ndinako na clothes? ukutya, Do I have food? ndiyathandwa na, Am I ndiyamkelwa na. beloved? Am I Zihoye lezi zinto uThixo akunika Care zona. about these things that God has given you. Xa ungazihoyanga When you don't lezi zinto care uThixo akunika about the zona, things that God has given you, uba lixhoba you become a victim likaSathana, of Satan. uba lixhoba You become a victim labathakathi. of witches. Hoya Care okunikwa nguThixo. about what God has given you. Yihoye into uThixo akunikayo. Care about what God has given you. Le nto iBhayibhile isithi That's what the Bible says. thathani sonke isixhobo Take all the enibona uThixo eninika you sona. see God has given you. Hoya Care ukholo lwakho. about your faith. Hoya ukholo lwakho. Care about your faith. Umntu hoyile umzimba hey. Person looks at the body. Andibhityile ngo Hey, ha, make I'm thin ndigene now. anditye Let me mandehle gain. ngo Hey, I'm fat. hoya ukholo lwakho. Care about your Hoya faith. ukholo lwakho. Care about your faith. Also yazi uba kwenzeka Also ntoni know ngoku what is happening now kukholo lwam. to your faith. Awuvumelekanga You are not allowed ukuthetha to speak phambili. in front. Awuvumelekanga You are uthetha not allowed phambili to speak forth, ube ungalazi ukholo lwakho whereas you don't know lundawoni. where your position of your faith Lungakanani. is or how great is it. Ah. You are Awuvumelekanga not allowed, ngokwaKwaThixo according to God, ukuthi to say, ngomso tomorrow ndizoba nale I will have this. ube ungayazi uba Whereas you ukholo don't lwakho know lunako na Whether your faith is able ukukunika loo nto. to give you that particular thing. Khumbula kwaThixo Remember, in God, kukhona izinto esizinikwa nguThixo there are things that God gives us eziye nazo that also zisinike give us esikufunayo what we also want. sizinikwe We nguThixo. have been given them by God. Hoya Care ukholo lwakho. About your faith. Kukhona izinto esizinikwa nguThixo There are things that we are given by God khona ukuze in order zona that they zisinike give us oko sikufunayo. That thing that we want. Loo nto uYesu esithi That's why Jesus says, xa unothi kule ntaba if you were to say to this mountain, wena you, xa unothi kule if you were ntaba to say to this ngalo mountain, ukholo lwakho by your faith, let mayikusukele it be moved. iza kusukela It will move. ngenxa yokusebenzisana Because kwakho if you're working together nokholo esikunike lona. with the faith that we have been given you, Akathi uYesu Jesus does not xa say, unothi if you were to say, ndincede Yesu "Help me, Lord ndisusele le ntaba make this mountain to move," uthi no, he says, wena "No, you, xa unothi kule ntaba if you were to say to this mountain," ngantoni? By what? Ngokholo By faith. olunikwe ngubani? Who gave you faith Olunikwe that kwanguThixo. you have been given by God. But ndiyakuva, man of Says God. I hear you, man of God. So zihoye lezi zinto So care about these things uThixo akunika zona. That God has given you. Funda Learn ukwazi ngcono ngezi to zinto know better about these things uThixo akunika that zona. God has given you. Funda Learn ukusebenzisa to use lezi zinto uThixo akunika zona. these things that God has given you. Ndinikwe ukholo I've been given faith. mandileqa ukwazi more Let me ngokholo lwam. rush to know more about my faith. Ndinikwe ukholo I've been given faith. mandileqa usebenzisa ukholo Let lwam. me rush to use my faith. Akho sidingo There's no need sobudibana nomntwana kaThixo to sithi meet a child of God that says, hey andiyazi, "Hey, I don't know. hey andiyazi uba mandenze Hey, I don't kanjani, know what to do. hey andiyazi uba mandenze Hey, I kanjani don't know ndiphumelele, what I should do hey in order andiyazi to ndenze kanjani prosper. ukuze Hey, I ndibe don't know what I nemali, do in hey order to andiyazi money. no akho Hey, I don't know. sidingo No, there's no need soba uthi for you andazi. to say you don't know." Khumbula Remember, kukhona into uThixo akunike yona. There's something that God gave you. Laa nto uThixo akunike yona That thing that God gave you, xa ukhula kuyo when you grow in nayo uyikhulisa kuwe and make it grow in you, ikwenza uphile makes ngcono you to kobo bomi. live better in this life. Loo nto indilidela also uba That leads me also ndikubonise to show you nale ipoint. this point also. Yiyo loo nto That's why uyabona omnye umntu ekowuta you'll ilizwi find someone else quoting the word elithetha phezu kwakhe that they have spoken upon their lives, lingenzeki and then it does not happen. ubone omnye And you kowuta find izwi another one quoting the word alithethe phezu kwakhe and speaks upon them, lenzeke kancinci and it happens just a little. ubone omnye ethetha And izwi see phezu another kwakhe one speaking a word upon lenzeke them, kakhulu. and then it happens great. Loo nto ithetha into yobana That means singabantwana bakaThixo we, as children of God, simuva we move kwii-levels zobuThixo in levels of God. Kuyaxhomekeka uba wena It depends you, undawoni where are you ngokusithethayo. As we speak. Kuyaxhomekeka It depends uba ukweyiphi that which level kwilife yakho khonza. Level are you in the life of serving. Kuyaxhomekeka. It depends. Iyavakala? Do you hear me? Yes, even pastors, Even leaders, pastors, leaders. Omnye angathi ngegama Another likaYesu one can say in the name of Kungenzeki. Jesus, and then it does not happen. Omnye athi ngegama Another one likaYesu can say in the name of Jesus, kwenzeke kancinci and then happens just a omnye little. athi ngegama Another one likaYesu can say in the name of kwenzeke Jesus, kakhulu and then happens kuyaxhomekeka great. kubondawoni. It depends which level you are in. Kuyaxhomekeka uba It depends undawoni. Which position you are in. Yabona ke You see, kule sithetha in yinto what we are saying, ayihambi ngeminyaka it does not go uba according to years. wasindiswa kowuphi unyaka. That which year you got saved. Ma usebenza ii-level zobuThixo When you work upon the level eyona of nto godliness, uyiphucula kakhulu the one that you develop the most bubuhlobo bakho noThixo is your relationship with lixesha God. noThixo. Time with God. Eyona nto uyiphucula The kakhulu one that ubuhlobo you bakho develop noThixo. more is your Lixesha relationship with noThixo. God. It is time with God. Eyesithathu The third into one, oyiphucula kakhulu what you develop the most, isimo senhliziyo yakho. The state of your heart. Ayingewonke umuntu It's olapha not everyone here ozelwe ngokutsho osindisiweyo who's born again saved, onenhliziyo uThixo who has ayifunayo. a heart that God wants. Abanye kwinhliziyo Some in the heart, bakule ndawo. they are here. UThixo ufuna inhliziyo yakho God ibe wants your heart kule ndawo. to be there. So abanye So some basekule ndawo. are still here. Sonke siyakhasa. All of us are crawling. Sikhasela into yobana We are siyofika kulaa ndawo crawling so that we can uThixo reach that afuna place masibe kuyo where God ngokweenhliziyo wants us zethu. to be according to Abanye our bamile. hearts. Others are standing. Abanye baxakeke kuzidakisa moya Others iinhliziyo are zabo busy making their hearts to be dirty ngothetha ngabantu, ngohleba by abantu, gossiping, ngohleka abantu, by ngogxeka laughing, abantu. by criticizing. Bamile, They are bamile. standing. Abanye baxakekile Others are busy baphucula iinhliziyo zabo making their hearts baya to be better. besondela They come closer ngokusondela and closer kwindawo uThixo afuna mazibe kuyo to iinhliziyo the zabo. position where God wants their hearts to be. Hoya Care ukholo lwakho. about your faith. Hoya ukholo lwakho, lukhathalele ukholo lwakho. Care about your faith. Mayibe yenye into yazi bana Let it be one other thing that ndiyikhathalele you know that kwilife I yam care yokhonza. about in my spiritual Xa life. lisecaleni kwakho. Tell the person next to you. Ngoba Why? ngoba ayisiyo yonke Because it's not everything into olila kuYesu that you are crying to Jesus for ngayo omele ulile kuyo ngayo. that you should cry about. Wat jy moet huil oor. Andibasho bandiva labazalwane. I'm not sure whether these brethren can hear me. Abanye abantu balila kuYesu Some iminyaka people are eyi-10 crying to Jesus for 10 years ngento uYesu about ayinikele something that Jesus has ukholo given lwabo. to your faith. Aan jou geloof. Kukhona izinto uThixo There are things that God azinikele that ukholo He lwakho. has given to your faith. Aan jou geloof. Ntombi yam, My daughter, uphilile you are healed ngokholo lwakho. by Yam Yesu thina your faith. We hear what akathi Jesus Yesu said. ndim. Jesus did not say it is me. Uthi He says, ukholo lwakho your faith, ntombi yam my daughter, likuphilisile. has healed you. Vir jou genees. Akathi He uphiliswe does not ndim, say, "I healed you." but uthi this time He says this time, lukholo lwakho It is your faith olukuphilisileyo. that has healed you. Vir jou genees het. Silinikwa ngubani ukholo? Who gives us faith? Silinikwa nguThixo. We are given it by God. Deur God. Khona ukuze silisebenzisele ntoni? So that we can use it on what? Vir Khona wat? ukuze sisebenzisele okwethu ukulungelwa. We can use it for our good. Siyinikwa ngubani indlebe? Who gives us the ear? Die oor. Ngubani Who umenzi wendlebe? is the maker of the ear? AyingoThixo na umenzi wendlebe? God? Isetyenziswa ngubani kwendlebe? Now, Ngubani osebenzisa indlebe ngoku? who's using the ear now? Uyinikwe ngubani indlebe? Who gave you the ear? Kumele ubulele uYesu You should give thanks to ngamaxesha Jesus onke. at all times. Enkosi Yesu Thank you, Jesus, ngendlebe for the ear. yakwazi ukuva. I'm able to hear. Ek kan hoor. Kukhona izinto uThixo There are things that God azenzileyo has done, ezenzela thina. doing them for us. Enye yazo One of them yindlebe yakho. is your ear. Is jou oor. Buyamqaphela If you notice, akayisebenzisi He does not use nokuyisebenzisa indlebe yakho. your ear. Jou oor. Akayisebenzisi indlebe yakho. He does not use your Nguwe osebenzisa indlebe yakho You are the more one who uses your ear more, ngaphezu komntu oyenzileyo. more than the person who has made it. Ikhona imini ubukuthandaza uthi, Is there a oh day when Nkosi you Yesu pray ndiyathandaza and say, "Lord Jesus, I pray, ndicela I undiphe ask imvume that you give me namhlanje permission today oba ndisebenzise That I may le ndlebe. use this ear. Die oor. Ayikho imini othandaza There's ngayo no day you pray ucele kuYesu makakunike and ask imvume Jesus to give you yokusebenzisa permission indlebe. to use Uyazi as indlebe akunikeni uba wena ithini ear sebenzise. for you to use. So why ucela kuYesu usebenzise ukholo ke ngoku? Why are you asking Jesus to use your faith? Olaa kholo unike wena uba lithini That faith he has given you lusebenzise so wena, that you can use it. Om dit te gebruik. lusebenzise wena. Use it. Oh, hallelujah. Yabona lo mhlekazi. You see this Yabona TV. labakhonzi bapha See kwimedia. these brethren in media. Baxakene nee-cameras. They are troubled by Baxake cameras. ii-cameras The nengxaki. cameras have a problem. Luphi ukholo lwabo? Where's their faith? Ibe-faith yakho. Where's their faith? Geloof. Le nto ngeyifikisa ngefaith le nto This thing I can fix ingasebenzi. it by faith Isebenze. and work. Om te werk. Ehe. So luphi ukholo lwakho? So where is your faith? Jou geloof. So funeka ufunde usebenzisa ukholo. You must learn to use Nebanga your abantu faith. bangasebenzisa ukholo awulixabisanga. That you don't value it. Udade umpostile uPeter luluxabiso olukhulu, luyinto exabisekile kakhulu. Valuable. So ingaba uxabisile ukholo lwakho? Do you value your How faith? can izwi lithi luluxabiso olukhulu ukholo lwakho? Value such great faith. Uxabisile wena ukholo Do lwakho? you value your faith? Is jou geloof waardig? Uxabise kangakanani ukholo lwakho? How much value do you put your faith? Jou geloof. Ndifuna uphinda ndithi kuwe, I want to repeat and say, kukhona izinto there are things ongafuni ulila kuYesu. that you could cry Oh, to Nkosi, Jesus. ndenzelele, oh, Oh, Lord, ndenzelele. do this for me. Iyawuxaba sometimes. You'll be troubled Hey. sometimes that uThixo kutheni angayenzeli le nto why icelayo? God is not doing what I'm asking. Baneza endiyikhulumayo. Who knows what I'm saying? Wat ek Yes. sê, Wonke umntu olapha othandazayo, Everyone here praying. likhona ixesha lapho ufumana uba There's time when 'n kudala tyd ndithandaza kale, I've been praying about this. wat dit akho nto eyenzekayo. Nothing happens. niks gebeur nie. Akunjalo? Isn't it so? Akunjalo? Isn't it so? Ndiyathandaze awuthi I kwenzeke pray nto and nothing kunoba happens. kutheni. I wonder what is happening. Wat Xa unohlala gebeur? phantsi ungangxami, If you were to utsho sit down ngathi and not uba hurry. khame khame khame. And check. Ingaba umthandazo endiwenzayo Is it the prayer I'm doing? ngumthandazo right for le nto? A right prayer for this? Hey, Hey. ingaba funa ndiyithandazele Am I supposed to pray about it? Moet ek bid oor dit? okanye ndifuna ndiyithethele uba Or I mayenzeke? should just declare and speak it? Ingaba funa ndithandazile? Am I supposed Ingaba to funa pray? ndicelile uba Am I mayenziwe supposed to ask for it to okanye be funa done? ndiyithethele mayenzeke? Or I must just speak and then it happens? En dit gebeur. Kufana It's like naxa kukhona when there is inkinga emzimbeni wakho, a problem in your body, uThixo ayazi uba that God kulena knows that this one, ndizawusebenzisa oogqirha I kuyo. will use doctors. Iyawuthandaza uncame ngala nto You will ingaphili. pray until you give up and then you don't get healed. Gesond Uthi word. kuyaba no God lena knows into, that this one, lena into this one, ndizawusebenzisa oodokotela I will use kuyifiksa lena. doctors to fix this. Yes, uyawuthandaza uncame You kuleya will pray until you give up on that. ngoba uyakuxelela uba For he tells you lena that this one yonakalisiwe usemncane apha has ngaphakathi. been damaged while So you were now still yiyo young. nto ndabeka So that's why I isibhedlele. placed hospitals. Isibhedlele yinto kaThixo. Hospitals is a thing of God. Van God. Ucinga uba kutheni amagqirha efuna Why do you uoperate think witches esibhedlele ngokwawo? want to operate in hospitals Because on yinto their own? kaThixo. Because it is a thing of God. Van Kathixo. God. It is a thing of God. Ngaba sihamba sonke? Are we together? So now So, ngoku, uba ukholo lwakho if your faith, awuluhoyanga, you don't care about it, awulwazi also you also don't know njengokholo oluthethayo, as a faith that speaks. lingakuxelela ukholo uba no is fine, Faith can tell you it's fine. lena into This one, funeka udibane nogqirha, you must meet the zawuncedisana doctor. kunye naye I will assist the doctor ufiksa wena apha to ngaphakathi. fix you inside. Binnekant jou. Yiyo loo nto uyibona leya That's why you'll find that indlela one, yakho yokuya your way esibhedlele of going to the hospital, inongenelelo lukaThixo having God's intervention. Van God. ngenxa befaith yakhe ixele uba Because no, your no, no, faith no, no, yabona told le you nto that you see this one, sizawusebenzisa abaya. we will use those ones. Daai mense gebruik. Ba asilohoyi ukholo lwethu. If we don't care about our faith, Awunoyazi xa ithi faith yakho no you yabona won't kule know nto when your faith is saying Yabona that, kule nto. in this one, jikela ngapha, move this direction. sukuya ngqo kuyojikela Don't go ngapha, straight here. Go that side. jikela kwelaa cala Go lena. that side. Draai daai kant om. You Awuzoluva ukholo won't lwakho. hear your faith. So if asiluva ukholo lwethu, If we don't hear our faith, intoni esizayiva amaxesha what amaninzi? will we hear the most? Ifiye iyathetha nathi, Fear also speaks. amaxhala ayathetha nathi, Worries also speak. Bekommernisse praat. intlupheko iyathetha nathi, Poverty speaks with us. ubunzima buyathetha ngaphakathi Hardship kwethu, speaks inside of us. Swaarheid iintlungu zeminyaka ziyathetha ngaphakathi kwethu, Yes, speak inside of us. binnekant ons. Even izinto uSathana Even things that Satan azithumela kuthi singabantu sent to us, ziyathetha xa zingaphakathi kwethu. they speak when they are inside Isigulo of us. siyathetha A ngaphakathi sickness kwakho, speaks inside of you. Binnekant jou. isifo siyathetha A disease Ngaphakathi speaks kwakho. inside of you. Binnekant jou. Kuthiwe singaphakathi, It was told that it's inside. awukasiboni. You still have not seen Sithi it. sona And then it says, hayi ndiyakhula, I'm growing. ndizawugqiba. I'm growing and I will finish you off. Yiyo loo nto umntu kuthiwa kuyaphakathi That's why a person, kuthiwe kuye when they are told, sibona isilonda ngaphakathi we kwakho, see a wound inside of you. okona ngokusithi isilonda Immediately the wound says, ndimkhulu, I am too big. Ek is groot. akhale. And then they cry, Dokotela, "Doctor, isilonda the wound." sele sibona uba So they sikhulu, say, it's great. Dat dit groot is. ngoba esasilonda Because siyathetha that naye. wound speaks to them. Dit praat Even demons Even ziyathetha ngaphakathi They kwabo. speak Zithunyelwa ngubani? Who sent them? Satan. It is Satan. Aziqali nje ziyathetha They don't ngaphakathi just kwabo. say inside of you, but they speak inside Ziyathetha of you. ngaphakathi kwabo. They speak inside of you. Imimoya engcolileyo iyathetha kuwe Speak ngaphakathi. inside of you. Hambotshaya ngoku. Go and smoke now. Hayi, yabona ke le nto yenzayo See le what you're doing? idinga usele ibranti le. Needs you to drink. Yabona le nto yenzeka kuwe You see what is happening to you? idinga ushiye ikhaya lakho. Needs you to So, leave your family. lezaa zinto zithunywa So ngumtyholi those things that the devil has sent uba mazingene ebantwini to enter people, ziyathetha nabantu. they speak with people. Dit praat met mense. But jonga abantwana bakaThixo But look at the children of God. okuvela kuThixo What comes from God, okungena kubo what enters them, abakwazi kuthetha. they cannot speak. Into it. abayaziyo ethethayo What- i-man no, of God but yabe it's iyathetha the phambi man of kwabo. God is speaking. But abayazi into But kaThixo they ukuba don't know iyathetha. a thing of God in them speaks also. Wat praat binnekant hulle. So loo nto ithetha uthini? What does that mean? Ithetha into yobana awuzomamela, You won't listen. awuzophila ilife You won't yomamela, live a life of uzophila listening. ilife nawe yothetha. You will also live a life of speaking. Om te praat. Also Also, ukumamela to listen yenye yemfihlelo esinayo. is one of the mysteries we have. Wat ons het. Ukumamela To listen ngaphakathi kwethu Inside. yenye yemfihlelo is esinayo one of the mysteries we esingayisebenzisiyo. have that we don't use. Ons nie gebruik nie. If ungumntu othetha gqithi If you're a person who ba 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 blah, ba blah, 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 enza sure make sure oba une-hour that you have an yokuthula. hour of keeping quiet. Om stil te bly. Khangela ixesha lothula. Look for a time to be quiet. Asinalo iqhaga. We don't have a problem. Iyanyanzeleka wena wenza ixesha lothula. You must make time to keep quiet. Om stil te bly. Akho nto epowerful njengothula. Nothing so powerful like being quiet. Om stil te wees nie. Uyadinga ufunda ngamandla You need okuthula. to learn the power of being quiet. Thula, thula. Quiet. Stil te wees. Sometimes xa ndiya kwi-prayer mountain Sometimes when I say I'm going to the prayer wathi mountain, mafamba wona yho you may think ndiyangxola. that I'm here to make Yes, noise. No, 3 hours 3 hours. ngithule. I'm quiet. Ek is stil. Awe ezintathu Three thule. hours. I'm quiet. 3 ure stil. Wena ucinga uba ndiyothandaza? You think I'm there to pray? No. 3 hours. 3 hours. I'm quiet. Ek is stil. So if uyayisebenzisa into othiwa kuthula, If you use the Hey. thing of being quiet, the moment usuka phaya moment you are from there umuva phaya and move there, uyayazi into elandelayo, You know uyayazi what is into gonna happen mawuyenze. next. You know what to do. It's like yonke into ivele ithi tha it's like kuwe, everything that uyayazi into appears to you, mawuyenze. you know what to do. Om te doen. Thula. Quiet. Stil te bly. Ukuthula Being quiet ngomnye is one umthandazo omele wenze. of a prayer that you should do. Wat jy moet doen. Lo mthandazo wothula nje. A prayer of just being quiet. Mawuthule When you are quiet, funeka wenze sure into yoba you must make sure uthulisa nalo that you make also this part to be xa quiet uthule. when you are quiet. As jy stil is. Ngoba xa uthithi uyathula, When you say that you are quiet, lo mhlekazi ufuna ukurimayinda ngezinye izinto. this part wants to remind you of other things. Ubuthe xa usuka apho uzawuthi, said uthe when you are uzawuthi from here, you'll funeka uthi ke do- no, thula. Say, No, keep quiet. Thula. Keep quiet. Thulisa bani? Lo Who are you making mhlekazi. quiet? This part. Uthathe lo mhlekazi And take this part uthule ngaye phambi koThixo. and be quiet with this part before God. Voor God. Until kube khona into ethi Until there's something that says, qum. Yawaza amanzi. you see a drop of water Yawaza amanzi xa isithi qum A drop of water. qum qum. when it makes noise. As so Xa uthule When you are quiet, uve emoyeni wakhe into ethi you qum feel in your qum spirit qum something qum. that says, "Tup." dit 'n druppels maak. Ukuthetha kukaThixo kufana God's namanzi athi utterance. qumbu It's like a qumbu water that qumbu emoyeni wakho. drips in your spirit. In jou gees in. Yes. Ewe, Qumbu. drip. Normally even system yakho ngaphakathi Even your system inside, kumele uba yenza loo nto you sometimes. should do that sometimes. System yakho. Your system. Qumbu Drop Druppel. qumbu apha ngaphakathi kuwe. inside. Inside of you. Binnekant jou. Ukwenza ungabi nafiva To msinyane. make you not to have fever quickly. Om nie verkoue te hê nie. But if isystem yakho ngaphakathi yomile, But if your system ayibi inside is naxesha dry, lokufa ngathi kuphalala amanzi there's not a time ngaphakathi, like there's a dripping of water. uyawukheshwa ziifiva so fast. It will be catched by Nesiphi fever. na isifo, nesiphi Any na isifo. sickness, any disease. Siekte, Ukuthetha kukaThixo God's utterance kuvakala kamandi xa uthule. is said Pum, so pum. nice when you are quiet, like a drip. Uyokubiza ngegama You will call. Uyokubiza ngegama ongalindelanga. He will call you by a name you are not expecting. Verwag nie. I'm not sure noba sihamba sonke na. Not sure now we are together. Siphila kwixesha We kuxakekwe live in a khona. time where people are so busy. Social media Social gcwele, media is zininzi filled. izinto There are a lot of things ezibangela uba that noba cause uthuthuthule, that but even if you are uyathetha quiet, apha ecaleni, but you are speaking on the other side. uyahleka ecaleni, You are laughing inside. awunaxesha You don't lothi have cwaka. time to be quiet. Om stil. You don't have time. Jy het nie tyd nie. Yiyo loo nto konke That's why okubekwe nguThixo kuwe all that ngaphakathi God has placed in your heart, akukwazi kusebenzisana nawe. it cannot work together with you. Met jou nie. Even ukholo lwakho. Even your faith. Jou Let geloof. me ndimuvele kwinto elandelayo. Let me move to Sithatha the uJohn second chapter part. number 4. Let's take the book of John.